Langsing lanjang. Inggih, né mangkin nguningayang titiang. Yén mungguing raris indik pangadeg Ida Diah Sawitri duk Déwa Ratu Agung. Wiakti teka jeg langsing lanjar. Payudara yukti nyangkir. Siosa ring punika, yén teka waspadayang raris indik susun Ida Diah Sawitri, ngayuakti jeg nyangkih nyalang. Ngasorang gading kembang. Yadiastun nyuh gading punika sampun gading, nanging kakasorang taler puniki antuk kagadingan ngurujan Ida Diah Sawitri. Kulitnyané kuning gading. Napi malih raris yén indik kulit Ida Diah Sawitri punika wiakti jeg gading sumirit. Semitané nyur-nyur manis. Napi malih ri kanjekang Ida Diah Sawitri ngamedalang pangandika wiakti dahaté nyunyur alus manis semitan Ida. Pantes putri nata ratu. Yén amunika té mangkin indik kalistuayuan Ida, napi malih pangadeg Ida Diah Sawitri, mula patut pisan punika putrin Ida Sang Nata Ratu. Nénten wénten nyamén pada. Kadi rasa nénten mrasidayang antuk nyaihin indik daging kayuan Ida Diah Sawitri. Duur tanah bedén langit. suring akasa, saduuring pertiwi, nénten wénten sané prasida nyaihin indik kalistu ayuan Ida. Mangkin lantur Sawitri malila cita. Inggih, né mangkin nglantur critayang titiang, kawéntenan Ida Ni Diah Sawitri ri kanjekan Ida malila cita. Malancaran maring wana. Ring dija mangkin Ida Diah Sawitri malancaran? Wantah irika ring telenging wana. Saking pitu duhing Widi. Ri sedek Ida Diah Sawitri ngalimurang angga sakadi kapituduh Ida Sang Hyang Widi Wasa. Kecunduk maring Setyawan. Ih, Déwa Ratu Agung, sakadi kapituduh Ida Sang Hyang Paramadita, né mangkin Ida Diah Sawitri saget manggihin anak lanang sané mapesengan Sang Satyawan. Sedek ngebet sela sawi. Rikalaning raris Sang Satyawan punika panggihin Ida Diah Sawitri. Ri sedek ngebet pala bungkah minakadi sela makamiwah sawi. Makamiwah umbi kaladi. Sios ring punika taler Ida Diah Sawitri manggihin Sang Satyawan, ri sadakala Ida ngebet punika umbin kaladi. Sawitri raris tangkajut. Ri sedeng ngitep Ida Sang Satyawan punika ngebet pala bungkah. Né mangkin Ida Diah Sawitri katang kama tengkejut raris kayun Ida. Mangatonang anak lanang. Sané ngranayang tengkejut Pujut pakayunan Ida Diah Sawitri. Ri kala duk punika Ida manggihin anak lanang. Rupané lintang mapekis. Napi malih raris anak lanang sané kapanggihin Ida Diah Sawitri punika ngayuwakti dahating bagus apekih. Samén ipun Sang Hyang Semara. Nyalantara. Yéning teka umpamiang titiang raris parupayan Ida Sang Satyawan punika. Satwinauli sakadi Ida Sang Hyang Semara sané nyalantara iriki ring mercapada.